O sea, mira, hay que montarlo después. Che, se va a apagar el fuego de abajo, che. Diario. O revista. Che, no me compré la otra cosa que íbamos a comprar, boludo. ¿Cómo qué? El otro carbón, pues, boludo. Acá no vende el vago. ¿Hacer qué? ¿Bolsito? Toma. Dale, Nacho, pelotudo. Toma, bolsito. Dale, cajetudo de pan, chiste, pelotudo. Bolsito lo dan. Allá es el bolsito. ¿Por qué se mete con la calle si no le hace nada a usted? Oh, que no, me vuelve loco. Esta. Ahí estamos los amigos, ya ver. Negro porno, negro porno. Compartimos. Negro porno. Che, va a hacer falta carbón, se me hace. Sí, yo te digo, boludo. ¿No vende el vago? Che, ya te desinfló, ¿por qué? Mandale, pregúntale. Si no vende carbón. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? No hay dos. Para calentar para la noche, estúpido. ¿Qué pasó? Carbón para pintarte la cara. ¿No que hace frío? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó?